Шу тангар ду? Аргуне ду, Устрадойла ду. Аргуне, Устрадойла, Гимсера, Бомло кахас. Хаттар дела, хаттар дела. Хатта цачи гуш ду деги. Эс меттехь гуш йолу атрибутика хьан гуш ю? Вайн гуш ду. Вайга бу цигахь шеко яц. Керст аравер ву. ХӀинца, хӀинца гуш ду хӀара вай Завгаев выбирать вина ца вина. Завгаев выбирать вина ца вина гуш ду. Мегар ду? Вашна туда, жади, конце ношу. А? 70% ду нах. Зударий, къамбелла нах юхаберзий. Буьйлабелла дуьхьал хиллехь гур дара. А тӀаккха и хьан выбрать вина аьлла хеташ? А? Вай вина де. Марионетка, марионетка боху. Кху чуьра чӀеш нах хууш ма дуй. Мел долчунна. Мегар ду, воллас зимдал. Хьажал, хьаверза, хьаверза. Вай хьалхара долу вукху а, йой, юху а ду. Вай юкъара цхьаьна осал хӀумаш ду, иш Ӏад дуьтур ду вай, кхано къаьстар долуш ду иш. Вай гӀуллакх кешчаьрца тӀом бу цара вай кожа баийтина. Вай царна дуьхьало еш ю Дала мукъ лахь. Толам вайгахь бу, и гӀазкхи вай араваккхар ву, и муьжги. Шайн ма хуьлу. Русиш вайн. Кхин хӀума дац. Дела реза шуна а хуьлда. ХӀокху гӀуллакхана арадевлла долу.